Tuni in ah Mizo gam sungah a thang mahmah, a lamdang mahmah khat a om. Tua pen gen ding hang a, a zaw deuh in ah KTP ci in ah General Conference a khangno khawmpi uh suak ve maw? A khangno khawmpi uh hi in ah mi tampi tak a paikhopna sungah Lalnunzama a kici, Nikte a kici thu pen tu laitak paw cih taka paw. Tua ciangin ah amah pen mi genthei mahmah khat na hi in ah, amah hangin ah YouTube channel bangzah pa nei hiam khat in ah, sum kingetsak ci diam maw, a huh theiten huh ding panpih ding ci hi in ah, nai 24 a cin ma in ah India 1,7421 bang ngah pah ziau maw? In ah i sanggam Mizote i kihuh ziau mawte, a kipanpih ziau. Tua zong nakpi takin thupi in tuate gensuk ding hang a, Nikte pen bang hang a tua zahta a kihuh hiam mawte? Bang zah taka tua dan a amah tua khawmpi ah bang hang a hong minthang mawk hiam cih tua thu gensuk ding hang a, tua ciangin ah amau i genna mahmah zong a na nung lam ah maw, a tawpna lam ah ngai ding hi hang. Awle, i thu ah i lutsuk ma in ah KT channel subscribe a pia nai lo na hih leh subscribe na na piaksak aw leh. Awle, tu in ah hih thu i lutsuk ma in ah ei Zogam thuthang khat, Zomi thuthang khat gensuk pak ni, tomcilik khat maw. Tua in ah bang hiam cih leh biakna vai lam hi in ah, tua pen hih tengah i muh mah bangin ah sanggam Laipiante ci ni. In ah hih zahzah bang a om ding a, a tuat lo kai ve ken maw? Laipian pawlpi ci ni a maw, i neu bawlna hi lo in ah, hih zahzah a pha ding a ka tuat lo hi in ah, hih zah bang hong pha mawk in ah, ei a dingin ah amau pen i mission dingte, bang ci dia, i nasep dingte hi in ah, i mun i khua ciat ah, bang ci a, beisak zo nai lo i ciang a, thatang a buan ding lam hi lo maw? Beisak zo nai lo i ciang a, ei mun a tua dan Laipian khua a na om lai mawk pen, tua taka sia semte, tua taka piangthak mite in ah i nasep ding na tam zen sia maw cih pen ka lungsim khat in ah, ei i hanciamna tawh hi leh pen bangmah hi tuan kei, Pasian in hong zang leh i muk i kam tungtawn in ah mi kikhel bek a mate. Tua hi in ah, ahi zongin ah, i Zomi sungah ei Khristiante bangin Khristian ahi lote hell gam tung ding sen ah i tuat hi, siang gen leng maw? Tua hi in ah i sanggamte, i mipih ei pau a pau setset mi hih zah bang, Laipian pawlpi sungah a na om lai bel a lamdang mahmah khat in ah tuat i ngei in ah, na na tam lai mahmah i ci a ka lungsim hong lawng kha pian in ah tua hong koih pak hi ngei. Awle, i thu lamah lutsuk dih ni leh. Lalnunzama, Zamte a khong kici leh kilawm zaw napi in ah Nikte a kici in ah, hih tawh kisai in ah KTP General Conference Saitual ah a kineihna mun ah khangno tampi tak paikhawm in ah, tua dih pen amah in zong ngaklah cih takah a na ngaklah mi khat na hih tuak hi. Ahi zongin ah amau i block ci ni in ah, amau i section ci ding hi a maw, tua lamte pen pai sawm lo ahih ciang a, a hiang amah pen ut cih takah ut. Tua ahih ciang amah pen kithalawh tawm ngiat in ah, a lamsum dih thalawh tawm, a cing lo teng leitawi. Tua ciangah a lawmte kiangah a kikhop puan ding kawm in ah, tua ciangin ah a khoh puante zong kawm, tua ciangin ah a boot bulh nangawn zong a kawm ci zazen ahi ve. In ah tua zahtak a kikhop ding pen ngaklah, tua khawmpi ding pen pai nuam ngiat. In ah Pasian deihna zong om hi ding hi ven, tua panin ah Pasian lawnna ngah in ah, mite i hehpihna ngah in ah, den in ah i gensa bangmah in ah sum, India sum 1,7,421 hi in ah, hih pen nai 24 a cin ma maw, amah i thu video, a video ci ni in ah, lai a kiten a sawt tan nai 24 a cin ma, ni khat a cin ma in ah sum tua zah ngah khin hi ci in ah a gen uh hi. In ah bang hanga hih pen hehpih huai a, bang hanga mite in hih zahtak a pia hiam cih pen na na ngaisuk lecin na lungsim zong lawng kha in ah ka um hi. Amah pen, ama i nuntak zia limlim pen ahi vatvat, a kiphasak lua cih dan nam hi lo in ah, a om hithiat nam mate, a thupi mahmah, mi khempeuh tawh a kikhawl thei nam hi in ah, amau a kikomna uh ah ci ni, kamdotna a kineihna, a nute, a nu note khawng a kidot takte, biakna lamah pen lawp mahmah den pian napi in, Ahi hanga bangci dia i tua dana kipia ngam lo. Amau genthei luai cianga a lawm le gualte uh silh le ten a sensang aih cianga a zakta hi ci ve. Tu tunga pen mi a kawmgawp ina tua hanga Pasian mite kituahkhopna ding pen ngaklah cihtaka ngaklah ina dena i gensa dana kithalawh tawm ngiat mata. Amah amah kithalawh tawm ngiat ina tua dana a pai ci mawk ai ve. Ina hih tawh kisai ina tua pawi a va tun tak ciangina amah pen om thei vet lo. Kap cih taka kap, pawi kipat panina ci mai ni, hun pat panina a hun sung khempeuh kap, khawl thei vet lo. A mittui luangluang nulnul mai, kidik kidik dik ci ding maw, kidek zo vet lo amah, kidik den kap paisuak hi ngiat. Tua cianga a mukhate na video na na zaih hi di vena, hih i ette maw, lamdang kisa ina hih banga a kap thapai khawl thei ngiat lo khat pen lamdang hi cina a va kidot uh ciang maw, hih dan thu hong piangkhia na hi ina Pasian lawnna zong om hincin, tua ciangina ama nuntakna tungtawn ina mi tampi tak i khitui luang kik ina, aw i gamah mi genthei hih dana a na om zezen maw cia mate. Tua gentheihna panina Pasian laptohna a ngah nading zong ai tam ci hangina tua amau i genthei mahmah napi ina tua banga pawi hong sim taitai pen miten thupi sa ngiat maw. Tua hina nang din kingaihsun lecin puan kawm ding lawmte ah, boot nangawn zong lawmte ah kawm ding. Amah bang hang hiam cih leh a general khawmpi uh hi tai cianga i mi tam ding, mi sensang ding cih pen theihsa hi maw. I khuaneu khat bekbek ah zong nipi ni khawng a kithawi bekbek uh pen a kithawi man uh tawm bei lo. Cini a khohsutte khawng 10,000, 20,000 bang a man hi na, i India maw. Tua dan aih ciang a boot khat un ah 4,000, 5,000 man ci aw. Tua ciangin ah necktie khawng ahi zongin ah, tua ciangin ah tua a puan tuamtuamte khawng tawh a hih tote sum tampi hi na, a genthei le mizawng ei dan a bangte din a baih vet lo mah ahi ve. Tua hin tua danpi mah a kikhop ding, khawmpi sim ding pen lunglut ngiat, va pai ceuceu ci mawk. Tua ciangin ah a innkuan sung thu tawh kisai in ah amau innkuan pen mi nga pha ci-in ah unau thum hi ngel ding ahi ve maw, nu le pa nei ahih ciangin maw. Tua ciangin ah a nu a pa gen masa lehang, a pa pen thaguina in ah na sem thei mel lo maw, sep theih hun a neih hang a na sem kician zo lo. Tua ciangin ah a nu tawh kisai in ah sihbup nei ahih ciangin ah tua dan a nasem nam hi lo. Tua ciangin ah i kum 30 tungsiah a pha hih video hong etsakte in thei ni hang in ah sihbup natna a nei limlimte pen i tua dan a ngei mihing ci ni, mihing ahi sam hang a koici gen ding hiam maw, lungsim pongman lian lo tawh kibang. Amau pen bang hang hiam cih leh 99% dan nam a om ahi ve, hih sihbup natna a nei i a vek un cihna bel hi kei maw. I tua dan kei bang ka muhna ci a tua dan om ahi ve. I mi cingtak lo a lungsim khat uh bang hiam khat a i ahi kiauna khat uh om le kilawm ahi ve. Tua ahih ciangin hih takah a pianna nu mahmah zong pen sihbup nat nei in ah sihbup thei thei ci ahih ciangin i muh dan khat om pah mah ta. Tua ciangin ah i a pa lah tua dan a nasem thei hi lo, amah bek mah nasem ahih ciangin amah bek mah na va sem. Tua ciangin ah khat veivei ciangin ah Aizawl lam khawngah sum thalawh a va pai ci maw. Hih a pawi tunna pen Saitual hi in ah, amah pen Saitual khuate hi lo, het lo in ah Cungtui, Cungtui ci maw le khat, Cungtui East ci ei maw. Cungtui East ci in ah tua khua pan hong pai teuteu hi mawk in khuata khat bel hi kha thei ding ci ni maw. Tua dan a a innkuanpihte nangawn zong pai dah lel ve, bangmah nei lo a, na lawm na gualte lakah na maizum in ah na zakta ding hi ve. Bangbang hi leh pai dah mai in ci in ah a khohkhoh uh ci. Ahi hang a amah ut ngiat lo ahih ciangin pai nuam limlim ahih ciang maw. Tua pai nop limlimna teng tawh a innkuanpihte in zong bangci dia khaktan gawp lo. nang i kizawhna hi hen ci-in ah amah i kizawhna dan a paisak hi-in ah, a chohna in gen lehang gen thei mahmah, a lamsum ding zong nei lo, thalawh tawm ngiat, tua in cin lo leitawi zong hi lai. Tua bek hi lo-in ah a puansilh ding, a nikten ding khempeuh pen a lawmte a kawm hi zazen. Tua zah taka Pasian thu thupi ngaihsut a a pai ngeungeu pen Pasian in zong a sawmna pen, bangci a tangtungsak ci leng zong kikhial ken cin maw. Ama i ngaihsutna zah sanga lawhcing zaw ding ahi ve. In ah ama i ngaihsutna bek khawmpi va sim ding, va lam dingin, zong va nuam va sa ding. Tua ciang ciah kik ding. Tua ciang zong pen ama i ngaihsutna hi thei ve. Tu-in ah amah zong pen Pasian lawnna ngah in ah tua dan ang lawp in, tua khit tak ciangah mi tampi ama i kahna tungtawn a mi tampi tak lawhto kik mate. A lawp lo mi tampi tak zong lawpsuah ci diam aw, lawpsak ci zaw ni maw. Tua hi-in ah tu laitak pen Mizo gambup ah pen a thang mahmah thu khat ahi hi. Tua ciangin ah thupi ka sak mahmah pen tua bangin ah a na lawp mahmah ahi na hi phial zongin ah, tua dan a panpih nuam cih dan khawngin ah kivaihawmsak kei leh leiba bangzah tawh hiam khat a ciah ding ahi ve maw. A sum leitawinate in ah tua dan a sum na sik ding hi. Ahi zongin ah tu-in ah amau a gen thei mahmah innkuan khat gentehna in ah India sum teng khat zong a kem ngei khol lo ding ding ah tuat pak ni maw. A inn le lo khawng le a gen theih dan uh i et takteh. Tua hi-in ah nai 20 le nai 4 sungah ama ding teng khat val ngah. Tua ciangin ah tua a tensak YouTube-te in ah bang ci hiam cih leh, hih video tawh kisai sum a ngah khempeuh pen amah ka pia gai ding uh hi ci. Tua bek tham lo-in ah WhatsApp panin ah group tuamtuam panin ah zong kitensak in ah, tua panin zong pen WhatsApp, bangci a group pen li tak full sitset hi ci. In ah bangci full hiam bel thei khang in ah amau gen dan in ah li tak full sitset in ah, tu-in ah a kician, admin-te in ah zong in ah tua a kician dang maw, tuate ah bulh lai ding, koih lai ding ci-in ah gen uh ahi ve. Tua hi ciangah Pasian thupha i cih pen i ngaihsut lohpi pan zong hong lut thei lua na hi mate. I lamet lohpi panin zong a lut lua ding na hi ziau ahi ve. Tu-in ah amah hih naupang no khat in pen tua danin YouTube channel minthangte in ah kei thu gen dia, kei ka man hong post ding ci peuhmah lo ding zong ngaihsut ah zong nei het lo mai ding ahi ve. Ahi ta zongin ah ama i ngaihsut zah sangah a lianzaw, amah in ah Pasian na zahtak limlimin, Pasian maipha na zongin, haksapi a leitawi zong liangah Pasian maipha a na zonna tungtawna Pasian in amah bangmah lo lel khat ci ni maw. Tua pen, lamto in ah amau i pawlpi sung bek hi lo, amau i district gam sung bek hi lo, a pine lunga, a pine cih ciangin a state bup a maw, mite theih hi-in ah, tu-in ah amau gam bekin thei lo, Zomite in zong tu-in ah en a thei hi ta. Tua ciangin ah Falamte, Khalkhate, Matupite, a tuamtuam gam dangah om, mi khempeuh in ah kiten ziahziah hi mawk ahi maw, hih tawh kisai. Tua hi ciangah nakpi takin thupi hi. Bangbang ahi zongin ah hih video tawh tha kong piak nop in ah, i sanggam Mizote a ki-it ziau le a kihuai khop ziau, na a sep khop ziau kidawk ka sa a, nambat khat. Nambat nihna ah ka gen nop in ah, tua naupangpa Lalnunzama in ah haksa ta leh Pasian adinga kipiakna leitawi zong liang le mi a kawm lianga a kipiakna pen Pasian laptohna ngah hi. Nambat khatna Pasian a koih limlim pen tua pen Pasian a lungdam hi cih pen kei bang ka muhna hi. Tua ahih manin ah hih video a ente in ah Pasian adingin a kizang ding sum le pai, huhna khat peuhpeuh hong kinget leh pia lo in ah om lo ding. Teng khat hong kinget leh nei keng na cih sangin ah 1000 pia lecin na min pha zaw ding hi. Ka neih khempeuh hong pia ing na ci zaw phial zong maw. Tua ahih manin ah Pasian adingin neih loh paulam kei ni. Tu mahmah in dam kei leng nei keng zato kah zo kei vang kici tuan lo hi. Leitawi kizong hi tua zah dong mah in ah Pasian adingin ah i omna ciatciat ah i pawlpi zong kibang kei kha mah inteh. Ahi zongin hanciam ciat ni. Pawlpi le bang tawh buai kei ni in ah Pasian ading le ama thu ah buai in ah Pasian thu nungta ah mate. Mi tampi takte in ah hih ka sumte pia leng Ahih kei leh mi tampi takte in ah hih kei piakkhiatna hangin ah noptuamna a na ngah zo ding hiam? A na ngah ding hiam? Ahih kei leh hih ka sum piak hangin mi a si diam? Tua ngaihsun in ah i Topa Pasian a dingin ah i neihsa, i lamsa, sum le pai ahi zongin ah, i pawlpi ciatciat ahi zongin ah, ei i lungsim veidan ciatciat ahi zongin ah piakkhiatna tawh na a sem kim ciat dingin ah mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Awle, amau i komna, amau i kidotna, amau i genna ci ni maw? Tua tomno khat ngaisuk pak ni awle. Ni e, hetah helai branch khanin kal an lo rel lova maw? Khami avang khanin mahni a kal a ngai ta, mahni in tum chawpin. Chuanin a phak ang tawkin kal ve ngei a duh sia. A chhungte pawhin a kan harsa si a kal lo mai rawh, a sang tel sen a ngai ta an tih pawh a duh lo a, inhlawh chawp a, mi hnuai a inhlawhna dil a khatiang a, a mawni tur leh a kal man tur a kha tuak a rawn kal kha ni ve maw? Khan a silhfen pawhin lo hmu ang, mi thuam chawp leh mi ta hawh chawp a rawn kal a nia, zep tur a awm lo. Pakhat mah zep tur, a pheikhawk thleng a mi ta hawh chawp a ni thin a. Amah hi hnathawktu ber a ni ve a nia, an chhungkaw chawmtu maw, a pa hi a tha lam a that lo va, hna hi a thawk thei vak lo va maw pa hian. A nute, oi, mi kar a tel hi ka chak em em a, mahse kan chin chhung khur ka zu en hian ka tel hi a rem thin si lo a ti. Mi hmuhsit te ka nih te a hlau em em a maw. Silhfen fen tur a lo nei lo nen chuan an dinhmun a zu thlir a. Rem hian a hre thin lo a nih chu maw. I ngah nge a coat hawh chawp te kha i sawi loh te min ti nih chu, nichinah pawh chuan maw, Vaphai lam te pawh khan chanchin min lo zawt nual a. Chanchin zawng chuan a nu leh pa nen amah hi hnathawktu nia. Lehkhan la zir ve bawk sia naute ho khan maw. A thawh chu an ring a ni maw? Aw, a thawh chhuah khan rin ve a ni ber mai. A nu hian engmaw changin a pui thei zauh zauh. A nu lah hi chhul lam tha lo a nia. A changin kaih te an kaih thin a maw? Lehzel chu na chung pawh chu. Nia, a kaih a tikhanin hnathawk thei loin an awm a. A pa ni se tha lam lo tha lo, nerve lam tha lo maw? Lo ni bawk nen. A tan chuan. Nia, Nikte a tih te khan a rawn. Aw, an thian ho in lo inkoh na nia maw kha kha chu. Hetah pawh thian bul deuh bik chuan tikhan an ko ve tho a nih chu. Nikte a tih chuan maw? Chuan nangmahni ho in engtin nge in koh thin? Mama kan ti. Keimahni chhungkua hrim hrim hi chuan mama kan ti vek ta, helai khawtlang pawh hian an ti a, amah chu anmahni thian bik te kha maw. Leh Aizawl ah khan inhlawhin kum 2 nge kum 1 nge mawni kha rawn awm ve zawk a, mi hnuaiah khan a phone awt lutuk khan phone a rawn tuak a. Tah chuanin khati khan an lo inko thin. Nang nen chuan khawi hmunah pawh nang nen chuan engtiang pawhin hrehawm ah pawh rethei pawhin nang nen chuan aw vanram a chang thin. Kan zavai chung lamah ban phar ila Lalpa fak aw.